E whiriwhiri ana te Kaunihera o Te Korowai Kāhui o Te Patuwai mēnā rā ka whakaae rātou kia takoto tonu ngā toenga o te Rena ki ngā toka pūkawa o Otaiti. Ko rātou te rōpū Māori tuatahi kāre e whakahē ana i te waihotanga iho o te Rena ki te takere o te moana. Anei rā a Hinerangi Goodman. I te haere tonu ngā mahi a te hunga kairukuruku ki te wetewete haere i ngā toenga o te kaipuke nei te Rena. Ko tērā e whakatūpatohia ana, he tangata te utu. Te taumaha o ngā mahi i reira, e tino kāro hoki hoki ngā tāngata i reira e ruku haere ana. Ka piki mai tērā, ka heke mai tērā, ka piki ake. Ko te mataku mātou kei mate he tangata, ko hoki te kāinga, he whāmerewa rātou kei te kāinga. Heoi he rerekē anō ngā whakaaro a ētahi, e kī ana me haere tonu ngā mahi. I tēnei wā ko te nuinga e kōrerohia ana ki au, me tango atu te kaipuke rā, engari e haere tonu te mahi hei whiriwhiri he mutunga pai mō Otaiti me te taiao katoa. Kua 2 tau neke atu te roanga o te wā e takoto ana te kaipuke nei ki ngā toka o Otaiti. Engari e pakanga tonuhia ana me ahahia a ia. I tōna wā, ā, ka tae mātou katoa ki tētahi whakaaro pai mō te, mō te taiao, me pēhea mātou, tātou katoa, hei whakahokia te mauri ki ō Tāhiti. Ā, he māmā noho wēnei mahi. Ko tātou te tangata kē hei whakataumaha. I tēnei wā anō hoki, arā, kua whakarite nā rangatira o te Rina ki te kawe i tēnei take ki mua i te Kōti Taiao. Ki reira ka āta wherawherahia ai, mēnā me noho tonu te Rina ki ngā toka o Otaiti, me whakawāteahia atu rānei. He take nui tēnei kai mua i te aroaro o ngā mana whakahaere o tēnei takiwā. Ā ngā rā kei te tū, ka kitea ai e hoe pēhea ana. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.